Duit kamu murah. Duit kamu murah. Tahu tak? Duit rupiah itu, Anda itu tidak berguna, hanya sebagai lap-lap tai. Isu di Malaysia lebih berharga daripada rupiah Indonesia. Kau dengarkan ya. Tentang isi rumah Malaysia yang dikatakan antara yang tertinggi di rantau ini. Saya berasa kecewa apabila dimaklumkan bahawa kerajaan hari ini sedang menanggung beban hutang yang semakin besar. Warga Malaysia menghina rupiah seperti tisu, kesombongan ini justru membongkar kelemahan mereka sendiri. Belakangan ini, jagat maya panas oleh ejekan segelintir warga tetangga yang merendahkan mata uang Indonesia. Mereka lupa, nominal nilai tukar bukanlah penentu mutlak kesejahteraan sebuah bangsa. Ironisnya, di balik keangkuhan tersebut, fakta ekonomi Malaysia justru sedang berdarah. Data resmi mengungkap kebenaran pahit, utang rumah tangga Malaysia adalah salah satu yang tertinggi di Asia Tenggara, menembus angka lebih dari 80% dari PDB. Bahkan, pemerintah dan Bank Negara Malaysia kini ketar-ketir memantau tingginya utang tersebut karena berpotensi menjadi bom waktu krisis ekonomi jangka panjang. Duit rupiah itu, Anda itu tidak berguna, hanya sebagai lap-lap tai. Ya? Ibaratkan hanya sebagai tisu tandas. Duit rupiah Anda itu kalah dengan duit taka Bangladesh. Duit rupiah Anda itu hanya sebagai lap-lap bontot. Hei anjing-anjing Malaysia yang khusus mengatakan tisu di Malaysia lebih berharga daripada rupiah Indonesia. Kau dengarkan ya. Kami di Indonesia nih beli beras 15.000 per kilo. Kalian, menteri kalian datang ke Indonesia, minta harga beras 10.000. Kau bayangkan dengan segala kesombongan ringgit kalian yang bernilai itu, jauh-jauh datang ke Indonesia beli beras minta harga 10.000. Di mana otak kalian? Jadi orang yang ada kereta, kebanyakannya tak ada simpanan RM1,000. Lebih daripada 50% rakyat Malaysia ada kereta sendiri. Sebab kalau kita tengok dekat atas jalan raya ataupun kita pergi kat perumahan mana-mana, satu rumah average lebih daripada satu biji kereta. Jadi orang yang ada kereta, kebanyakannya tak ada simpanan RM1,000. Katalah kereta Myvi, tayar berapa? 160 kali 4 kan. Kat situ dah makan dekat 500-600 kat situ. Kalau simpanan tak cukup RM1,000 kan, tukar tayar je dah habis lah. Berbayar memang simpanan tu tinggal 200-300 je lah. Agak bahaya Agak bahaya lah. Umpama kita kerja ni untuk dapat duit, untuk just bayar kita punya komitmen, untuk saving tu macam hujung-hujung ke. Mungkin kita tak boleh nak salahkan rakyat juga. Adakah benda ni dah jadi satu sistem? Dah didesign, kau kerja, gaji kau sekian, harga barang sekian. Kita akan membahas berita lainnya. Jadi baru-baru ini saya itu lihat banyak sekali konten dan pembicaraan, bahkan ada yang sampai heboh tuh menampilkan berita dengan judul besar, rupiah jatuh ke level terendah dalam sejarah. Terus disimpulkan kalau orang Malaysia ke Indonesia sekarang itu rasanya seperti menjadi sultan, jadi orang kaya baru gitu. Aku dengar cerita rakyat Malaysia yang pergi melancong dekat Indonesia hari ni dah macam sultan lah. Dah macam orang kaya. Maklumlah duit kita ni tengah kukuh kan. Ya ilah. Bahkan saya lihat nih banyak komentar warga Malaysia di konten tersebut ya, sangat antusias, berterima kasih dan memuji kinerja PMX, seolah-olah ini semua adalah hasil kerja keras mereka semata. Benarkah warga Malaysia itu lebih kaya dari warga Indonesia? Kan di sana pembantunya aja TKI dari Indonesia. Setiap rumah hampir punya mobil. Jadi orang punya mobil itu lumrah di Malaysia. Benarkah warga Malaysia lebih kaya dari Indonesia? Yuk kita cek fakta dan data. Dari data ini, hutang rumah tangga terhadap PDB Malaysia itu adalah 68%. Sedangkan hutang rumah tangga Indonesia terhadap PDB itu hanya 16%. Dan PDB Indonesia itu 1 miliar lebih US dollar. Sedangkan Malaysia 400 juta US dollar, sekitaran segitu. Itu artinya apa? Benar warga Malaysia itu punya pembantu, benar warga Malaysia itu punya mobil. Tapi pertanyaannya, itu cash apa hasil hutang? Atau hasil pinjol? Gimana? Jadi lebih kaya mana nih, warga Malaysia apa warga Indonesia? Guys, hutang isi rumah Malaysia dah cecah 1.73 trilion setakat Mac 2026. Yes, trilion ya, bukan bilion dan bukan million. Anda bagi tahu lah. Nak bayangkan korang lah, apakah itu trilion? Korang 1 juta tu banyak kan? Ada 1,000 juta, itulah 1 bilion. Ada 1,000 bilion, itulah 1 trilion. Dan
hutang isi rumah di Malaysia telah pun cecah 1.73 trilion. Sebut lagi sekali ya, trilion. So, bila kita baca headline ni, kita rasa macam benda teruk sangat. Semua akan salahkan kerajaan lah, salahkan bank lah, salahkan itu ini. Tapi kalau kita baca data ini, kita akan faham sesuatu. Memang kita tak nafikan, Malaysia ni duduk dalam kategori negara yang pegang hutang isi rumah paling tinggi. Kenaan dengan hutang isi rumah Malaysia yang dikatakan antara yang tertinggi di rantau ini. Syaf, benarkah fakta itu? Benar Zul, dan sekarang dapat anda saksikan ini merupakan data yang dikongsikan oleh Bank Negara Malaysia dan juga Jabatan Perangkaan Malaysia. Seperti dapat anda saksikan di sini, dua negara berada pada kedudukan lebih daripada 80% menyaksikan Thailand berada di hadapan dengan 89.3% dan Malaysia 89.0%, Singapura berada di kedudukan ketiga dengan 69.7% dan dua negara melibatkan Indonesia dan Filipina masing-masing dengan 17.2% dan Filipina dengan 9.9%. Perlu anda fahami, Indonesia dan Filipina mencatat peratusan yang rendah kerana jumlah KDNK bagi Indonesia dan Filipina meliputi hutang isi rumah hanya melibatkan daripada sistem perbankan sahaja. Manakala tiga negara ini seperti Thailand, Malaysia dan Singapura merupakan meliputi hutang isi rumah daripada bank-bank dan juga institusi keuangan bukan bank. Dan kita beralih ke data yang berikutnya di mana menyaksikan rakyat Malaysia menanggung hutang hampir 1.4 trilion ringgit. Dan dapat anda saksikan di sini apa yang melebihi ialah pinjaman perumahan berada di kedudukan tertinggi dengan 58% daripada jumlah hutang isi rumah. Ada yang komen gini nih sama gua nih. Sebenarnya ini yang komen dari tanahnya si Upin Ipin ya. Komennya gini nih. Orang Malaysia tu orangnya kaya raya. Tak macam orang Konoha. Tak payah je. Betul. Pret. Kalau emang orang Malaysia itu kaya raya, nggak mungkin jadi urutan kedua penghutang isi rumah terbesar setelah Thailand. Ramai lagi rakyat Malaysia yang mati kelaparan. Ini adalah satu kezaliman kepada rakyat. Jadi saya ingin pandangan yang berhormat tentang isu yang sedang melanda rakyat hari ini. Ya Allah, Kau tolong dan Kau bantulah negara kami ini. Ini fakta negaraku Malaysia. Sembang sana sini cakap besar, tak ingat dunia, tak ingat mati, kasihan rakyat Malaysia. Kelandangan di area Kuala Lumpur, siapakah yang salah di bab ini, entahlah siapa. Yang salah adakah kerajaan Malaysia yang salah atau rakyat sendiri yang malas buat kerja? Nak ambil cara yang mudah tidur makan tidur, itulah fakta sesungguhnya negara Malaysia. Begitulah fakta mengejutkannya. Kesombongan menghina rupiah nyatanya hanya menutupi krisis ekonomi dan tumpukan utang yang mengancam masa depan mereka sendiri.